السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، à l'approche de sa bann zour la, chers frères et sœurs, nou kone, nou rant dan enn leta despri, sa ki nou dir Bakrid. Konbien parmi nou, nou fini par deside sa dimans la pou nou al dog park? Bon, li vinn dan nou kour lavi. Parski kouma noumem nou dir, nou ena zis de fet. Me pou sennlane la, Ena boukou parmi nou, li kone sipa li pa'nn travay 2 mwa, 3 mwa, saler li pankor, travay pankor pran bien. On dire pou li pran enn par sa lane la, li pe trouv sa inpe lwin lane. Parski li deza, li pas dan bann moman difisil, pou la, enn sel kou, nou debours enn 10 000, 12 000 roupi, e li pou pli santi li kan li kone tou le lane mo abitie fer. Me la, pou sa lane la, mo dir ar fransman, li bien dir la. Parski ki pou arive apre Bakrid konsernan travay, li pa kone. Me selman, ser frer, ser, avan nou vinn avek sa pwin la, li bon nou rapel noumem kifer a sak fwa, tou le lane, nou trouv bann frer vini, ki li swa dan khoutba oubien dan kozri, kouma koz Bakrid, koz Ibrahim alayhis salam. Kifer sa li vinn de sa fason la? Pourtan ena konbien profet avan? Pourtan apre li ena konbien profet? Kifer zis Ibrahim alayhis salam, so listwar vini, pourtan ena ankor bann lezot profet. Me selman sa ki nou pa arive resi relie, se ki Ibrahim alayhis salam, li lie direkteman avek din Islam, sa ki finn desann lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor tou le sink pilie. Lor tou le sink pilie. Li, Ibrahim alayhis salam, li atase direkteman avek li. Ou kone, letan ou pran sink pilie de Lislam, ou met li devan ou, letan ou koumans par shahada, la ilaha illallah, pena okenn ilah exsepte Allah. Letan ou pas dan ayat Koran ki trouv dan soura 6, soura Al-An'am, kot kan li get lakreasion, li get soley, li get lalinn, li get kawakib. Kawakib vedir zetwal, me ofet kan nou koz zetwal dan bann astrolozi, et cetera, li retourn lor planet Zipiter, li reprezant bann zetwal. Dan lide tou sala, ki amenn nou a konpran? Sirtou kan li get soley. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Falamma ra'a ash-shams", kan li trouv soley devan li, ki li dir? "Hadha Rabbi", ka li Rabb la, "hadha akbar", li mem pli gran. Ki kreasion Allah ki nou trouv pli gran? Se soley. Se soley, pli gran kreatir ki nou, insan, nou lizie arive trouve la. Me malgre sa, dan sa ki pli gran la, ki li dir? "Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard." Mo kit tou sala mwa. Mo vir mo vizaz ver selwi ki finn kre bann lesiel, later, hanifa, li tousel. Se sa ki nou, nou vinn avek li, la ilaha illallah. Pena okenn ilah exsepte Allah. Donk, pa pou kapav dan lakreasion, sa ki to'nn trouve, soley, soley li pli gran. Si pli gran la pa finn et aksepte kom enn die, me bann pli tipti la plis ankor. Bann pli tipti la plis ankor. Letan nou vinn avek swalat, nou vinn avek namaz, san konte ki limem Ibrahim alayhis salam, li dir, "Rabbi ij'alni muqima as-salat." O nou Rabb, fer nou vinn enn kikenn ki regilie dan namaz. Me selman nou kone kan nou debout pou nou fer namaz, nou vir ver direksion Qibla, ver direksion Kaaba. Kisannla ki gagn lord pou os sa Kaaba la? Kisa ki gagn lord pou fer sa? Kan ou trouv Kaaba, pena personn ki pou pas inapersi exsepte akote ar li ena Maqam Ibrahim. Akote avek li ena li. Sa pou enn personn ki pe debout dan so swalat, dan so namaz. Letan ou vinn lor trwaziem pilie de Lislam, se zakat. Ou retourn ver soura 19, soura Maryam, Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wadhkur fil kitabi Ismail," e rapel dan listwar de Ismail alayhi salam, parmi bann kalite ki li ti ena, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati." Sertennman, li ti pe ordonn so lafami pou fer namaz, pou donn zakat. E ki lepok la? O Ismail, kot sa to kapav vinn aprann sa twa? Depi so papa. So papa se kisannla? Se Ibrahim alayhi salam. Get ki lepok la? Ismail alayhi salam pe ordonn so lafami pou donn zakat. Azordi, sa li vinn pilie de Lislam. Ler li ti pe ordonn zot, sa pa ti ankor vinn obligasion pou zot. Me malgre sa, li pe ordonn so lafami. Kan nou vinn avek sinkiem pilie de Lislam, le Hajj, la li pli fasil pou nou. La li pli fasil pou nou, kan nou trouv Safa, Marwa, nou tann delo Zamzam, nou trouv bann Jamarat, le Hajj, tro boukou. Me res katriem la. Roza, Ramadan. Kouma Ramadan relie avek Ibrahim alayhi salam? Seki Allah subhanahu wa ta'ala koumans avek nou dan Souratul Baqara, ayat 126, kan li pe dir, "Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bayt." E kan Ibrahim alayhi salam, li mont Al-Bayt, lakaz, vedir pe refer Kaaba. Apartir de la, li koumans fer dua. "Rabbana taqabbal minna," o Allah, aksepte sa depi nou. Li koumans fer dua la. Dan so bann dua ki li fer, ayat 129, li dir, "Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik." Answit, "Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim." O mo Rab, anvway parmi zot enn mesaze. Minhum, depi zot mem, depi sa oumat la mem. Sa mesaze la ki pou fer? Yatlu alayhim ayatik, li pou lir lor zot to bann verse, wa yuallimuhumul kitab, li pou ansegn zot le liv. Ki liv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou? Se Koran. Koran kan inn desann? Dan lemwa Ramadan. Roza Ramadan inn vinn obligatwar lakoz Koran finn desann dan Ramadan. Sinon, oumat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe gard roza zis 10em Muharram. Roza ki ti obligatwar lor nou, se 10 Muharram. Samem tou. Samem tou. Kan Koran inn desann dan lemwa Ramadan, se la ki Allah dir nou, "Faman shahida minkumu shahra falyasum." Selwi ki temwagn sa mwa la, ki li gard roza. Aster roza vinn obligatwar isi. Dua kisannla sa? Ibrahim alayhi salam. Li fer dua ki Allah anvway enn mesaze ver nou, ki pou ansegn nou, pou lir ver nou sa liv la, pou ansegn nou sa liv la ek lasazes, wal hikma, vedir so bann sounna. Letan nou get sink pilie de Lislam, ser frer, ser, nou trouv ki tou le sink relie avek kisannla? Avek Ibrahim alayhi salam. Donk, fodre pa ou trouv, ou dire, e tou letan ki ariv Bakrid, bann la res koz Ibrahim, non? Se pa enn azar sa. Si ti ena pou koz limem, deza to pe met li an pratik lor bann pilie ki to pe pratike pou to gid. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li anglob letou kan li dir, "Innama dina indallahi al-Islam." Din ki pou aksepte kot Allah, se zis din Islam. Si din ki pou aksepte opre de twa, o Allah, se zis Lislam, be tou le sink pilie nou pe trouv li relie avek Ibrahim alayhi salam. Be kifer mo zorey koumans santi li fatige kan koz sa personn la? Non, o Allah. Okontrer, nou anvi konn plis konsernan li alor. Nou anvi konn ankor konsernan li. Kan nou retourn lor nou lintrodiksion, kan nou pe dir, letan mo get mo bann zour ki mo'nn pase, mo dir pou mwa pran enn par sa lane la, mo pou sey koupe transe, mo pa dir ou non. Me selman fransman, li difisil. Mo ankor dwa lokasion. Pou lanplasman, mo pa ankor fini peye. E lor la, zanfan, so, mo ankor ena la, mo ankor ena. Ser frer, ser, kan nou get sa ki mwa mo'nn panse, mwa mo'nn pans sa, ki kan ariv Bakrid, se koup enn zanimo, Seki mo'nn konpran lafin de sa etap dan lavi Ibrahim alayhi salam. So lafin sa. Ou kone so lavi, li vinn koumadir enn sapit, enn liv. Ladan, ena plizier sapit. Ena plizier. Ena relasion li ek so papa. Ena li avek lerwa Nimrod. Ena li kan li finn demann Allah kouma to refer bann mor vinn vivan. Ena li avek so zanfan. Ena plizier sapit ladan. Sa sapit ki nou pran konsernan sakrifis la, nou pran so dernie parti sa. Parski letan ou trouv mwa pe ale avek mo sak laviann, ki vinn dan persepsion bann dimoun. Persepsion, vedir ki dimoun panse, e, li fer sakrifis sa lane la. Ki katandik mo enn dimoun ki 364 zour, mo pa leve pou Fajar selman. Mo pa leve pou Fajar. Zis zour Bakrid, akoz bef pe kriye partou, pa'nn tro bien gagn somey, mo'nn vini. Parski sa frer ki pa'nn resi pran sa lane la, li, Fajar li kapav pe atann devan laport, parski bann la pankor vinn ouver laport. Li sa kalite dimoun la, li, me selman laviann pa pou ena kot li la. Letan ou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou, se kwa? Se pa to bizin ena laviann pou manze kan inn ariv le 10 Zulhijja. Se pa sa. Se pa sa. Me selman sa laviann la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa fadaynahu", nou finn ranplas li, nou ranplas li. Fidya vedir enn kiksoz ki ou done. Nou pa dir fidya komie sa lane la, Ramzan. Fidya se kwa? Mo pa'nn resi fer enn aksion, mo ranplas li par enn lot. Sa ki nou dir fidya. Se sa ki Allah dir nou, "Wa fadaynahu bi dhibhin azim." Nou ranplas li. Nou ranplas ki ete? Sa garson ki to ti pe al koup so likou la. Nou ranplas li par ki ete? Bi dhibhin azim, par enn gran sakrifis. Pou sakrifis la gran, vedir sa aksion ki to ti pe al fer la, ki ete alor? Li bizin gran aksion. Sa aksion ki to ti pe al fer la, li bizin enn gran aksion pou ki sa ranson ki to done, to pa'nn fer sa aksion la, Allah finn apel li azim. Fodre sa aksion ki to ti pe al fer la gran. Ki aksion sa? Seki ariv enn moman dan so lavi, li'nn dispoze pou sakrifie so lafami pou leplezir d'Allah. Zis pou fer Allah satisfe. Sa sakrifis ki vini. Li gagn kit laviann pou li manze la. Li pa'nn gagn okenn laviann. Me selman kan inn ariv sa moman pou sakrifie mo zanfan, pou sakrifie mo madam, pou mo ale lakoz Allah inn dir mwa sa, wala, lakoz sa mo aksepte fer sa. Lakoz sa mo aksepte fer li. Se sa moman ki dan mo leker inn devlop enn kalite, sa kiksoz ki mo kontan la, mwa, mo kontan sa. Me selman lakoz Allah, mo kit li. Sa ki apel fer sakrifis. Ariv sa moman kot ena ou nafs kontan fer sa, answit ou kone Allah pa kontan si ou fer sa. Lakel ki ou swazir la? Sa ki apel sakrifis la. Sa ki vinn sakrifis la. Eski zis dan Zulhijja ki ena sa, oubien ena li dan tou aspe nou lavi toulezour sa? Toulezour. Ou kone letan mo'nn gagn interview travay, letan mo pe asize, li pe koz ar mwa, mo'nn fini konpran, Zohar pa pou gagne ar li. Si Zohar li pa donn mwa, Jouma li pou donn mwa. E mo pena travay la. Mo pena travay. Dan sa moman la, dan sa moman la, si mo met o fon de mwa, pa bizin pou al poze, fer mo enn ti kestion, apre mo gagn travay, dan pena travay, se enn sel ti problem. Enn sel ti problem. Ki sa ti problem la? Pa gagn Jouma. An sa ki vinn ti problem la, twa. Eski li bizin vinn poz kestion la? Li pa vinn gaspiy lasaliv. Kifer to bizin vinn poz sa kestion la? Parski dan sa moman la, letan to get devan twa, mo nafs pe dir mwa travay la, parski pou gagn boukou kas. Me laba ena Jouma mo pou rate la. Kan mo kit sa, mo rant lakaz. Ou krwar mo gagn lakle loto kado la? Ou krwar mo kont dan labank inn ogmante la? Me selman o fon de mwa, mo'nn kit enn kiksoz ki mo ti kontan lakoz kisannla. Sa sakrifis la. Sa sakrifis la. Parski azordi nou ankor pe viv dan sa persepsion, mo tifi si koumans kouver depi tipti, atansion li pa gagn demann. Komie viv avek sa persepsion la? Mo dir li non, inshallah, si li marye so misie, les li, mwa pa dir nanye, mwa. Me selman la, mo dir li koumans kouver aster la mem, atansion li pa gagn demann. Sa, mwa pe dir ou, mo pe dir imam ki pe koz kouma la. Imam pe per pou met lobeisans Allah o kler, tansion pa gagn kiksoz dunia. Zame inn ariv ou kot ou dire, ou rant dan enn plas pou fer salam, personn pa rekonn ou. Kan enn, de, trwa bouse, gagn dir ou aleykoum salam. An. Ki fer par rezo sa? Li tande, kouma pran dan to zorey. Non, li tande li. Me selman pou reponn ou salam la deswit, kouma ti pran bann non mizilman. Kone, bann lamazorite dan pei la, non? Kan bann lamazorite dan pei la ki ena bizin pa la. Kisa ki devlop sa? Nou ki devlop sa. Mo fer twa salam lakoz Allah, mo reponn twa lakoz Allah. Si Allah inn satisfe sa ki mo'nn fer, leres mo pa pran kont. Ser frer, ser, mem mo pa resi gagn enn bout laviann salami la, kouma bann la dir, enn ti sini, kan mo pa resi gagn li, komie sakrifis dan lobeisans Allah nou kapav fer toulezour? Komie nou kapav fer? Avek nou gas, avek nou gas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki parmi bann sadaqa ki ena plis valer, se kwa? Se sa sadaqa sa dimoun ki pena la, limem li depans sa semenn la. Dan li pena. Ou kone, li ena zis 2 roupi, li donn 1 roupi. Mwa, mo ena 100 roupi, mo donn 10. Letan ou gete, mo donn 10, mo donn 10% de sa ki mo ena. Li, dan so 2 roupi, li donn enn sel roupi. Devan Allah, li donn lamwatie so fortinn. Sa ki ena plis valer kot Allah. Dan pena la mem, dan pena la, li donn lezot. Dan sa moman la, mo retourn ver Soura Hashr, kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, kan sa sahaba la pe vini lematin, Leprofet pe kriye. Leprofet dir, "Ya Rasoulillah, ki'nn arive?" Li dir, "Allah finn desann enn verse konsernan twa pou sa ki to'nn fer yer." Vedir li bizin inn fer enn kiksoz ki mem Leprofet li pa'nn dir. Pou ki? Fodre wahi desann. Fodre Allah fer kone ki li'nn fer. Ki li'nn fer, ser frer? Letan enn personn inn vini, inn rant dan Madina, lefe ki li enn imigran, li pena nanye, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kisannla ki pran pou amenn manze kot li?" Lakoz mwa. Lakoz Leprofet. Li dir, "Ya Rasoulillah, mwa." Li pran li amenn lakaz. Li dir so madam, "Ki ena pou manze, se linvite di Profet sallallahu alayhi wa sallam." So madam gete, li dir li, "Pou noumem pena, ena zis pou trwa zanfan. Bliye pou li la. Pou nou pena." Li dir li, "Sa se linvite di Profet. Zwe avek bann zanfan la, fer zot dormi. Fer sanblan to pe manze, twa mo madam. To pa manz nanye, mwa osi mo prepare, enn fwa nou konplet linvite di Profet so bezwin." Ou gete, hein? Frer, si li retourne, li a dir, "Ya Rasoulillah, mo'nn pran sa. Me selman lakaz, manze mo zanfan pena." Ou panse Profet ti dir li kiksoz? Fini la, li res san manze la, oubien enn lot sahaba ti pran sa responsabilite la? Deziem, letan li a dir sa, Leprofet, Allah pa rekonpans li pou so lintansion ki li fer. Li gagn so rekonpans, li. Me selman sa moman la, inn vini kot mo gagn lokazion pou sakrifie mwa, pou sakrifie mo madam, pou sakrifie mo trwa zanfan, pou fer plezir kisannla? Allah ek so Profet, samem tou. Samem tou. Pa bizin personn kone mo'nn fer sa. Sa sakrifis ki vinn dan nou lavi. Esey panse sakenn parmi nou, parski nou tou dan bann diferan semin. Mo travay diferan avek pou ou, plas ki mo reste diferan, me selman, me selman, me selman kwa? Me selman sakenn parmi nou, nou oblize fer fas avek bann sakrifis lakoz Allah. Kit li. E dernie, kom lexanp, ser frer, Set latavern ki lor li, li lamor. Li lor li, li lamor. So vwazin vinn get li. So vwazin vinn get li. Parski li malad. Si pe dir ou enn tabiin la, vedir vwazin la si enn tabiin, wi, non? Vwazin la si enn tabiin. Vedir bann ki viv dan lepok apre bann sahaba. Depi koz ar li, ekout, li dir li, ki to santi kot twa la? Li dir li, se sa delo ki sorti kot twa la, sa. Li pas la, se sa ki donn mwa loder la. Li dir li, zame to'nn dir mwa. Li dir li, pandan 30 an, sa delo la sorti pase la, mo gagn sa kot mwa. Ou kone so vwazin sa, zis pou li pa gat sa relasion la avek li, li aksepte fer sa sakrifis la, wi, non? E ki nou bon exanp Allah pe donn nou dan din, bann ki konpran so din kouma ete. Pa dir ou bizin aksepte sa ki vwazin fer la, hein? Atansion, depi mo dir 11 er diswar, li met lamizik, ou bizin aksepte, non? Manti. Me selman, si li arive li met loto enn zour, pou 1 minit, pou 1 er tan devan ou laport, so fami vinn kot li met, ou lev enn tole akoz sa la? Inn vini pou enn 30 minit sa. Koumsa ou pa resi fer enn sakrifis, les mo vwazin profite. Akoz twa, akoz twa. Nou pou sorti taler la. Konbien kiksoz nou kapav les ale? Lakoz kisannla selman? Se lakoz twa, Allah. Konbien sakrifis nou kapav fer, frer? San ki nou bizin amenn bef lakaz selman. Konbien kiksoz nou kapav fer lakoz Allah? Mo kit sa ki mo kontan, zis pou ki ete, zis pou mo kapav satisfer momem. O Allah, mo konpran ki apel sakrifis, o Allah, mo pe koumans li alors. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li. أما بعد, e answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer e ser, dan Surat An'am, ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Pa maltret bann ki ador lot ki Allah. Parski san okenn konesans, zot maltret Allah. Samem dan din ki nou apel saddu dhara'i. Ki vedir saddu dhara'i? Se ki mo aksepte ki enn kiksoz ki permet dan din pou mo pa kre enn lemal. Saddu dhara'i, se kwa? Mo aksepte kit enn kiksoz. Kifer to pe kit sa? Gagn kwa sa? To kone si selman si mo fer sa, pou ena enn gro lemal pou vini laba. Plito mo kit sa la alos. Kone lor ki nou pe koze la? Si zis, inshallah, pou sa lane la, nou tou ki la, nou pran enn langazman avek noumem. Si pou ena par kot mwa, enn, mo pou fer tansort ki pena okenn tam-tam avek kamion. Pran sa langazman. Koz avek momem, koz avek mo sofer. Kouma to sot Lari Boulevard, si mo trouv twa pe ankouraz tam-tam, mo fer tou pou mo sanz kamion. Zame to bef deza lor la. Non, parski pa premie kours ki to pou amenn mo bef. Mo fini dir twa kondision sa. Fer ansort ki kan bef la inn desann, alantour, pa bizin tir foto. Mo bizin tir foto pou apre Allah montre mo zanimo kouma ete. Fer ansort ki dan nou fami, personn pa expoz sa zanimo la so foto. Pran sa langazman. Imazinn ou, mem mo pena, mo ena kot enn fami, mo pas sa mesaz. Lakoz kisannla selman? Lakoz Allah. An retour, ou kapav gagn bouke fler dan le de minit. Li kapav satisfe, li kapav koz traver, pa fer nanye. Me selman, mo vinn enn dimoun ki mo kone bann lezot, ena res dan sa simin la mem la. Pou zot, se enn Bondie sa. Pou zot, se enn Bondie. Zot konviksion koumsa. Mo pa donn zot lokazion pou zot koz, koz mwa mo Bondie selman. Mo pa donn zot sa lokazion la. Mo montre zot ki mo relizion inn montre mwa kouma onor enn zanimo. Mo donn zot sa lokazion la, aster. Get vre limaz de Lislam, se kwa? Mo pa donn twa lokazion pou gagn pwin ki pa zis enn zanimo, me selman konsernan nou rit dan nou din, ki atase avek tamtam. Non, dan lislam pena sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki enn parmi zot, kan li pe lir Koran dan namaz, li pa deranz sa ki akote ar li la. Si avek lektir Koran, mo pa kapav deranz sa dimoun ki akote avek mwa la, be to tronp. Be sa zanfan ki pe desann lor bisiklet avek tronp la, li sap dan lesiel, li tonbe, li pena mama, papa. Sa garson ki anbale lor so motosiklet, so lesapman fini tir sa ki bizin la. So papa pena zorey li. Li pa trouv zanfan la pe sorti, pe ale sa son ki pe gagne la. Dime kan li fer aksidan, ayo, li ti pou fer oumra lane la. Konbien leker dimoun inn fini fer mal avek to zanfan so motosiklet? Aster to pe dir li ti pou fer bon? Kan li pe fer tapaz la, to pa ti pe tande, twa paran? Si nou pran sa langazman la, ser frer, ser, nou res dan sa landrwa la, kanmem enn motosiklet par lord Allah resi aret fer tapaz la. Omwin devan Allah nou kapav dir, "O Allah, touzour enn inn ekout mwa. O Allah, touzour enn." Me selman nou kone par lord Allah, pa enn ki pou ekoute kan nou fer enn kiksoz akoz Allah. Kan Allah met barakat dan zefor ki nou fer, la ki nou trouv rezilta la. Pran sa langazman la, inshallah, ser frer, ser, e nou zefor, se depi Allah, e nou rekonpans, nou atann li zis depi Allah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa fer nou vinn parmi bann ki, wallah, mem nou pena mwayin pou pran par sa lane la. Me selman met sa lespri de sakrifis la dan nou, afin ki dan nou lavi toulezour nou kontign fer sakrifis akoz twa. Fer nou vinn sa kalite dimoun pou kit enn kiksoz ki nou nafs kontan la, lakoz twa, vinn fasil pou nou. Malgre ki li difisil, nou kone kouma nou kontan kan nou nafs kontan enn kiksoz pou obeir li. Me selman fer nou pli kontan pou obeir twa ki obeir nou nafs. O Allah, fer nou, fer bann zalantour de nou, fer nou landrwa vinn enn landrwa ki vreman propaz enn vre limaz de Lislam atraver sa fet la. Fer nou donn lexanp bann lezot ki vreman sa fet la se pa enn fet tamtam. Nou pou esey fer tou nou zefor maximum pou ki nou montre vre limaz, bon lexanp de sakrifis ki atase avek sa fet la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.